No, no bajes sola. No bajes sola ahí. Bajes conmigo. Y si no, mira, bajes conmigo. Pero no, ya, no, no te lo va a llevar. Mira, va a coger cosas. No llores, no llores. No llores, que lo que sea. A ver, venga. Dos y tres. No, que va para allá. Anda, sube, sube, que van a empezar a tocar. Ven para acá.